begitu juga sané kakaryanin dumugi ngamangguhin sané mawasta swarga loka. Om Swastiastu. Om artinya ya Tuhan, swasti artinya menjadi, astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hambamu ini menjadi hamba yang lebih baik. Itu artinya. Ini ngigel tumbén di gumi dingin di jalané kayang. Aduh, né mari lu bas pongah. Apa? Kopi bo amah, ci jaja bo telah. Né di kayang, né sing. Di kayang kayu bi. Srét, dini gén cang manunas wédang cap datang bulan. Tadi datang bulan. M, M, embok. Eh, ci, memfitnah di depan umum tuh sing dadi. Adi, acara Proras sing ada perhatian ke masyarakat riki ring Tegal Suci sukses. Adi, rapi, rapi, oh, rapi. Si ibu majejer. Né ibu mau metegang kursi dulu adi. Ini kan. Baju pink. Eh, pink apa? Baju hijau. Begitu makaput pink. Adi 3M. Mal. Adi mal? M M M. M M M. Mental mentul bilangan. Oh, iya di Bangli 4M, Bu. Apa? M M M M. Mental mentul mailehan magejeran. Udah kenyel kita karo anak paling beda. Angin. Ané lénan konyak kulit sawo matang di jam biru dongker. Beda. Sing gitu. Yén to cita-cita mulia. Yén to jelas. Apa tuh? Ané besikan polisi. Oh. Di samping nih. Apa? Maling. Maling maguna? Ané madan maling maguna kéngkén. Kéngkén. Ngemaling kebelogan anak. Yén ada nak belog ajain ia pang dadi dueg, to madan ngemaling kebelogan anak pang menjadi orang yang pintar. Nomor 2, kéngkén. Ada di madan ngemaling kelacuran anak. Kéngkén carané? Yén ada nak lacur ajain ia berbisnis, ajak ia membuat sebuah karya bisnis pang dadi orang sukses di kedepannya. Ngemaling kelacuran anak pang dadi anak sugih. Oh. Wah, iya nih, uli cara duduk nih gua tawang, Cang. Kéngkén. Oh, iya cara duduk cewek-cewek dini nih keren. Keren. Properti, properti, pintar menjaga propertinya. Dijaga propertinya. Eh, boleh Cang tuh ngajak nén-nén. Eh, lengah ya. Apa? Nih, nih, cuma menghargai sini. Nih, ada langsing tuh angon, ci pergi apa? Ci jelas. Jelas. Begitu mengenai. Mengenai. Begitu menggamel. Menggamel. Pesu sambilang ngigel. Oh, itu baru benar. Di otak mara kebita barak mara jelas metak-tak. Oh, modal. Di Negara biu goreng misi tepung rendang ada. Bodoh, ada di kono. Oh, berubah dah. Sing. Cang bisa jadi pemimpin, cara cici bisa jadi pemimpin. Nah, jadi hari Kamis upacara. Awak bahasa Bali. Bahasa Bali. Ih, nah, kelawan. Ci, pang nasional. Nasional bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan bisa. Bisa. Lamun nasional sih bahasa Inggris, internasional. Tuh. Internasional jang bahasa Inggris. Nah, bisa, jang. Bahasa Inggris, ini bahasa Bali. Bahasa Bali. Bahasa Indonesia. Ayo. Onéng. Oh, onéng. Siap. Gerak. Inggih. Sayaga ngraris. Ya, ya. Sayaga ke siap-siap. Siap, siap. Nah. Chicken motion. Tadi chicken motion. Siap apa bahasa Inggris nih? Chicken. Chicken. Gerak motion. Siap gerak, chicken motion. Siapa, siapa yang Siapa yang milih? Eh, kamu tuh jadi wanita harus feminis. Harus feminis bagaimana? Iya, kayak aku ini, kayak aku. Ternyata menjepes. Eh, kéné nyawané. Hah? Dapat ci nganggo baju kéné harus nganggo lama. Hah? Harus nganggo lama. Kok nganggo lama? Biar sing kena mental. Kakak DJ Bulane. Sini nak beli gini, kakak. Cici, cici, cici. Ah, ya, ini. Tawan, caranya, cara siapa, kakak? Cara celuluk. Apa mau kerempung itu, kakak? Orang bagus. Ini korek, korek, korek. Korek, oh. Kakak, mana ada itu kayak gitu? Tuntunan. Benar. Fungsi nak ngaben, fungsi nak peroras teh ngudiang? Ngudiang? Melepas panca mahabuta dan panca tanmatra. Dugas ngaben iraga melepas ané madan panca mahabuta, badan kasar Sang Hyang Atma, apa, teja, bayu, akasa, pertiwi. Saja. Dugas perorasé, di perorasé di ngesang jani, ngelepas ané madan panca tanmatra, lima nafsu Sang Hyang Atma. Makanya setelah nak peroras, ada ané madan sok nama, nama itu dibakar, digeseng, artinya nama itu suba hilang. Nah, setelah peroras sing dadi bin kaukin adané. Karena Sang Hyang Atma suba menari dadua, dadi lanang kelawanin istri. Inilah yang nantinya akan memiliki sifat punarbawa. Lahir kembali dadi nak luh kelawanin nak muani. Oh iya, nak mati tuh harus mau gitu, mau abenan. Harus mau aben, harus mau upakara. Kadang cang mati sing mau abenan. Adi? Tanam. Begitu? Kayak jadi sih mentik-mentik. Lengeh nih. Beda pandawangi satu. Wajib iraga dadi pianak, mayah utang kén rerama. Nah, carane? Nih, lewat upacara ngaben kelawanin peroras. Pang sida Sang Hyang Atma nyujur sané mawasta swarga loka, mangguhing sané mawasta kerahayuan. Tepuk tangan untuk dari sana. Nih, jadi mapan suba nyawis yadnya we. Hah? Sebutné nak suba kal ngeseng. Jalan jadi keregan raga we. Betul. Bareng jadi ngaturang ayo, ayo napa ada di belakang itu biasa itu. Benar. Sapisanan pamit ring ajeng Ida Dané sareng sami, inggih Ida Dané sareng sami, sané wénten iriki ring jagat Tegal Suci sané dahat suciang titiang lan tresna asih titiang, ledangan kadi wantah sapunika. ngaturang lelangguan dumugi sida nglangunin kayun Ida dané sareng sami. Ya wénten ujung lungsur atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, duaning kari wimuda dui purun ngaturang ayah ring Ida dané sareng sami, pastika akéh kekirangan titiang. Titiang tegalan.